Tiene unos números acá como Max, Max 11 dice. Acá Porque es una canilla muy robótica, capaz. ¿Te imaginas que sea robótica? ¡Dale, rompa, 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 rompa! Parece la tablet. Parece. Parece, ¿no? A ver. Si es mi tablet. ¡Ay, sí es la... ¿Será? ¿Te imaginas? No. ¡Ay, mierda! Pará. Pará. Mi cara intentando sacar la cinta. Pará. Acá, otro lado. Pará. Ya. ¡Feliz cumpleaños! Gracias. ¡Ay! ¿Qué es? Mi tablet. ¿Es tu tablet de China? Creo que sí. Se abre así. Ayúdame, mamá. Porque si no lo voy a abrir con toda mi fuerza y lo voy a romper. Tengo miedo de que se rompa de la nada. Tengo miedo, en serio. En serio, tengo miedo. ¡Ay, Ciro! ¿Cómo saco esto? ¿Qué te traje? ¿Qué vino? Mi tablet. ¿Cómo saco esta cosa? Está como la de Luz María, la cabeza. Ah, sí. Es del tamaño de mi cara eso. Ah, y además cosas. A ver, ¿qué más trajo? ¡Ajá! El lápiz. ¡Mira el teclado! ¡El teclado! Grabé todo de cabeza. ¡Qué mierda! ¡Hala! Se siente re bien el teclado. A ver, Ciro. ¡Oh! ¡Wow! Hasta viene con esto. Este no es bien. Esto es muy delicado, así que... Sí. Sí, en la cama tenés que usarlo, ¿sabes? Pensé que esta parte era la... pensé que... Papi. Pensé que esta parte del lápiz se abría